Molweni baphulaphuli be-eKepin Community Radio Station. Igama nekuphila Pablo, the fabulous presenter. Ndiyafumaneka rhoqo ngeentsuku zeveki ngo-3 to 6 p.m. kwinkqubo ethi R58 Way Back Home ku-107.9 MHz. Molweni baphulaphuli beKepin Community Radio 107.9 izwi lenkqubela kukuhlelo uthethayo igama ngumabhongo ifani kubhayi ngukhetha ngumsuthu ngigwaca ngicamsholo ngumeva mhlophe. Ndiyafumaneka ke pha ngomvulo uyotshoke ngolesihlanu ngo-9 to 12 kuMasisakhane. Molweni baphulaphuli baseKepin Community Radio ngutambulo abamaziyo radioini siyadibana ke thina ke rhoqo Monday ngentsimbi ka-12 o'clock uyotsho ngela ntsimbi esithathu siphathele inkqubo ethi lunch time news kanti siphinde siyadibana ke thina ngeSunday ngentsimbi yokuqala uyotsho kwintsimbi esithathu siphathele kumculo ke womnqunqo ijazz. Manibulise kubaphulaphuli be-ECRFM igama nguSindi wakaJonas umancelashe umsuthukazi lona inkqubo endiniphathele yona inkqubo emandi kakhulu ethi kwezothando usuka ngentsimbi ye-10 ukuya kwintsimbi ye-12 ukanti ke ngentsimbi ye-12 ukuya kwintsimbi yokuqala sivela sesiguqula ikhasi sisithi umculo wezenkolo. Kuxola kamdedelo lona siyadibana rhoqo ngecawe kulutsha nelizwi 3 to 5 ECRFM 107.9 MHz. Bhota mphulaphuli we-ECRFM yiba nedinga nami ukuba bonke ibhobhotyane xa silungisa ukuhlala kwinkqubo ndaba yangurhatya uzisematheni noyifumana rhoqo ngomvulo uLwesibini uLwesithathu noLwesine phakathi kwentsimbi yesithandathu ukuya kweyesixhenxe ukanti ndiyafumaneka nakwindaba zolwimi lwesiXhosa rhoqo ngomvulo ukuya ngolesihlanu phakathi kwentsimbi yesibini ukuya kweyesihlanu. eKepin Community Radio Station iyafumaneka ku-107.9 MHz ifrequency yakho kanti ke ungasifumana napha kwikhasi lonxibelelwano ku-eKepin Community Radio Station usifumane na online ku-www.ekepinfm.co.za okanye usibambe ke ngomnxeba ku-076 323 0481 naku-WhatsApp.